Si kecil batuk tiap bulan, apakah tanda radang amandel? Jangan cuma dikasih sirup batuk. Si kecil yang langganan batuk tiap bulan bisa jadi ada masalah di amandelnya. Soalnya amandel yang meradang bisa menjadi sumber infeksi dan iritasi yang menyebabkan batuk susah reda. Terutama kalau batuk disertai gejala lain seperti nggak nyaman menelan, demam, atau amandel kelihatan bengkak dan ada bercak putih atau kuning. Kalau kondisi udah begini, ibu-ibu wajib hati-hati. Berikan si kecil madu gomandel untuk membantu meredakan masalah amandelnya. Segera beli madu gomandel sekarang ya. Check outnya bisa di sini.